Hujan deras yang mengguyur Temanggung, Jawa Tengah menyebabkan banjir bandang. Ya, banjir bandang mengakibatkan tanggul Sungai Berangkongan longsor dan merusak 8 rumah warga. Ya pemirsa, inilah detik-detik banjir bandang yang mengakibatkan tanggul di bibir Sungai Berangkongan setinggi 5 meter ambrol dan menyeret bangunan rumah yang berada di atas tanggul tersebut. BPBD Temanggung mengungkapkan banjir bandang juga menyebabkan longsor di 5 titik. 2 titik diantaranya terjadi di permukiman warga. Total 8 rumah rusak akibat banjir bandang. 2 diantaranya merupakan kandang, sehingga belasan hewan ternak juga ikut terbawa banjir. Warga yang kehilangan tempat tinggal mereka terpaksa harus mengungsi. BPBD masih mendata jumlah kerugian yang diakibatkan banjir bandang ini. Warga diimbau untuk berhati-hati karena banjir masih mengancam yang disebabkan oleh intensitas hujan yang masih tinggi di kawasan ini.